arkoi pho arni rong kerji aphan hanboka sarthe teron arong penta chesik chedang pon bom lason si pini arkoi ni phai ke thom suri hinira ingkoi rap pli arni 26 nong Duar Baguri MSC constituency angkang hanboka sarthe teron arong penta arkoi pho arni rong kerji aphan chesik chedang pon bom lasialing adhorom le kroi mate do pusita me arnam phan ke chiri pon ver nangji lapen chardom chardi pon nangji lason thak thak si hanboka sarthe teron arong penta arkoi pho arni rong kerji aphan chesik chedang pon bom lasi hanboka sarthe teron arong pen ke aningkan wangta rong ker ke aprang ke volok ase arkli nangji lapen arkli pondet apisi pirda rong ker arkli pon lasi ningkan wang ason thak thak si peni hanboka sarthe teron arong asar ahem bolok ase arkli pon lapen bomut vokan ta mesen lapen labang so pirda rong ker arkli pon jia hot kurusar atuma men lake sar prodip kiling sar dhoni teron rong asar sar darsing hanse sar ronjit kiling sar roben hanse sar rukasen teron sar dotto hanse sar joyson hanse sar loren hanse sar chandro hanse lapen kurusar along kacherap kachito don jia tum amen mate borwa lake sar longkiri hanse lapen sar kuru hanse lasi hanboka sarthe teron arong arat atum arkoi pho arni alang litum bangkre ni mate 12% atum si arna maphan ardom ardi ponpo lapen chesik chedang pon bomlo puta hanboka sarthe teron arong arat atum pen pherangke athengno than pon Sisik cedang pinam dolo hanwe punon wo punoni tum chok tang si chethek pon long lo si do pet niom lo kurusar tomen la puhelo sar prodip kiling sar dhoni teron sar chandro hanse sar dilip hanse sar darsing hanse sar ronjit kiling sar bapu kiling lah lo kurusar tom Tapi bang kurusar boro pen lo kalang milimen romes kiling beda amboka teron arong mikari